Děkuju, Klárinko, pozdravuji přítele. Jo, tak to je Válnik, to mám. Počkej sekundu. Čo ten kokot spravil dementný tupý? Čo mu jeblo? Kamo, povedz mi, jak musíš byť tupý kokot, keď toto spravíš. Proste normálne typek proste mi sklikol na klávesnici a zajebal proste emot. Ja to jebem. Clip Farm, to je, kamo, absolútne mi to je jedno, že to je Clip Farm. Je jebnutý, dement. Však to si musel odjebať nohy.